Nisoenggipa aro knasoenggipa sakanti sakprakon da·al salni skanggipa koborangona rimchaksoa ripengrang, indake pringni bakoba an·ching adita koborangko knairangtaina. Bijut Arengni Pulsar bike-ko batanggipa Robibar attamni bako Goalpara district-ni ning·o donggipa ia Doranggre Nehru Bazar-o football final-ko ong·miting somoio nina gita re·angenba uano park ka·e ba dongipa biapniko ma·sina man·gijagipa manderang mija Robibar attamni bako cha·uangaha inenba uiatanirangko on·ataha. Andake bike-ni colour-de green ba blue dakgipa colour ong·a, dakenba bike-ni number-de uan ML08D7582 ia number ong·a inenba uiatanirangko on·atenga. Uni gimin saoba banoba ia bike-ko nikgenchim ong·ode, screen-o nakate on·enggipa phone number-ona na·simang contact ka·e uiatpachina na·simangko mol·molatenga. Jeon 60003799918 ianona ka·na gita man·gen aro unbaksanaba 6002919651 ianona call ka·e na·simang uiatpabo inenba uiatanirangko on·atenga. Jean bike-ni colour-de green ba blue dakanggipa colour ong·a. Jean ML08D7582 ia number ong·a inenba uiatenga. Meghalaya a·dokni sakgittam MLA-rang batanggipa mijal Sombar salni bako resign ka·toka inenba koborangko paragata. National People Party-ni MLA Benedict Marak aro National People Party-ni MLA Parlin C A Sangma aro Meghalaya a·dokni TMC-ni MLA HM Shangpliang batanggipa mijal Sombar salni bako uamang sakgittaman resign ka·ani letter-ko Assembly-ni Speaker Metbah Lyngdoh-na resignation letter-ko on·angaha inenba uiatanirangko on·aha. Andaken uamang ru·utgijan re·baenggipa salni bako BJP party-o bakrimangskagen inenba janapatanirangko nikna gita man·soenga. Assam Meghalaya sima jolrango border outpost-ko songgen inenba a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma paragata. Assam Meghalaya sima jolrango je biaprangon kenchakna nangbatgipa biaprang ong·achim uano BOP border outpost-ko songgen inenba batanggipa mijal Sombar salni bako Meghalaya a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma paragatanirangko on·ataha. Jean batanggipa Mongolbar pringni bako West Jaintia Hills a·jani mokro ong·anggipa obosta jeon Meghalaya a·dokni ramram 65 manderang aro andake Assam a·dokni forest guard saksa so·otaniko man·angahachim. Iarangni ja·mano batanggipa mijal Sombar salni bako pilak political dilgiparang tom·aniko ong·atani ja·man ia Mongolbar salni bako je biaprango border outpost-ko songna gita nangachim iarangni bidingo dilgiparang da·al salni bako cabinet tik ka·anggen inenba paragatanirangko nikna gita man·soenga. Unbaksanaba Meghalaya a·dokni Chief Minister Conrad K Sangmani kobor attimgiparangna paragatanirangko on·atengon sima jolrango songdongenggipa manderangna naljokaniko on·na gita a·dok sorkari pilak nanga ja·kurangko de·gen inenba uiatanirangkoba nikna gita man·soenga. Ia tom·aniko ong·atani somoio batanggipa Sombar salni bako je ramram manderang so·otaniko man·angahachim ua manderangko mande ra·enba ia meeting-ko ong·atani somoio adita minit 2-rangna uamang silent prayer-koba ba silent bi·anirangkoba dakjolangaha inenba uiataha. Meghalaya government internet off ka·aniko watpilaha inenba koborangko janapatanirangko nikna gita man·soenga. Jean batanggipa Mongolbar pringni bako West Jaintia Hills a·jani mokro a·sel ong·ani ja·man adita district damsnirangko internet off ka·ate donaniko nikna gita man·ahachim. Andake ong·engon batanggipa mijal Sombar salni bako Meghalaya Chief Secretary Donald P Wallangni koboro paragatani gitade ia damsni district-rango jekon internet-rangko off ka·e donachim uarangko batanggipa mijal Sombar salni bako watpilaha inenba Meghalaya Chief Secretary Donald P Wallang koborango paragatanirangko on·ataha. Minggipin koborko an·ching joljol knairangskana, former GHADC-ni CEM Dipul R Marak aro former MDC Senior Advocate batanggipa mijal Sombar salni bako BJP dolo bakrimangaha inenba janapatanirangko nikna gita man·soaha. Uko BJP-ni dilgiparang Rituraj Sinha, National Vice President in charge Chuba Ao aro unbaksanaba National Executive Minister aro unbaksanaba party-ni MLA AL Hek aro State President Ernest Mawrie ia gitalgipa party-ni member-ko mijal salni bako kusi ong·e rimchaksoangaha inenba janapataniko nikna gita man·soaha. Ma·gipa aro depanteko police-rang pagipako so·otani gimin uamang sakgniko detain ka·anga inenba janabatanirangko nikna gita man·soenga. Jeon koborangna parakatani gitade ua an·tangni segipako so·otenba refrigerator ba fridge-o sojana gita chipe donachim inenba uiatanirangko on·aha. Ia obostan batanggipa June ja·o ong·anggipa obosta ong·a inenba parakatanirangko nikna gita man·soenga. Jeon an·tangni segipa ba pagipako ia ma·gipa aro depantera so·otani ja·mano uako tong·chikking ba piece chikking dakenba uko den·tongenba uko fridge-o chipe donachim inenba janabatanirangkoba nikna gita man·aha. Koboro parakatani gitade ia a·sel ong·a obostan Pandava Nagar minggipa Delhi-ni damsa biapo ong·angaha inenba parakataha. Indake batanggipa salrangni bako uamang ia fridge-o dongipako ge·sa ba damsa biapona galna gita ra·angani ja·mano local police-rang uni skoko ba adita be·enni bakrangko man·aha inenba parakatanirangko nikna gita man·soaha. Iarangni ja·mano police-rang sandirikgitanirangko dakenba ia ma·gipa aro depante sakgniko detain ka·enba sandirikgitanirangko dakna gita a·bachenga. Indake ong·engon ia sianggipa ba den·tongtonggipa ia segipani manggisiko sawa man·chachim uko ma·sina gita man·kujaenga inenba janabatanirangko nikna gita man·soenga. Indake ong·engon police-rang ia obostani bidingo name dake sandirikgitanirangko dakna aro mai mancha ong·achim ia murder case-ni bidingo koborango sandirikanirangko parakatanirangko nikna gita man·soenga. Ia ramana, ia chong·motan Oragitokoni Daribokgreona re·bagipa ia ramako da·alo na·simang nikenga. Ia rama bilongen namaha, pavers block-chi tariaha. Ian an·chingni Meghalaya sorkarini kam ong·a, MDA sorkarini kam ong·a. Specially anga an·chingni ka·sabegipa Chief Minister Conrad K Sangmako mitelna sika, gisik ka·tongoni angni area-ni palo, Daribokgre, Mandal Nokkat aro ia chu·gimik Nokrek area-ni palo anga mitelna sika gisik ka·tong gimikchi. Mane ia ramani gimin chinga baditaba changna try ka·enga. All weather road-ko man·na nanga, aro ia all weather road-ko man·osa ianoni janggi tangani nambatgen, tangdogen ine anga baditaba changnan try ka·aha. Unigimin da·alo ia ramako man·aha. Mitelbea, thank you, Honorable Chief Minister sir, Conrad K Sangma sir, thank you very much, thank you. Minggipin ia video-ni bon·kamgipa koborko an·ching joljol knae ra·angskana. Russia aro Ukraine-ni dakgrikani da·al sal baksa sal 279 ga·dapengaha. Indake ong·engon batanggipa mijasalni bako Ukraine-ni President Zelensky-ni koborango parakatani gitade, da·o Russia-rangara bang·a Ukraine-ni city-rangkon strike ka·na gita bang·en plan-rangko ka·kuenga inenba janabatanirangko on·ataha. Iarangni bidingo Ukraine-ni bang·a civilian manderangko mikrakchina aro unbaksanaba Ukraine-ni sipairangko iarangni bidingo alert ong·e dongchina gita Ukraine-ni President Zelensky batanggipa salni bako koborango mikrakate uiatanirangko dakataha inenba parakataha. Minggipino Ukraine-ni gita da·o koborango parakataniko nigenchim ong·ode Ukraine-ni servicemen-rang batanggipa jarangni bako jean Ukraine-ni damsa Dnipro minggipa biapko Russia-rangni chadrape missile-rang goanio bang·a servicemen-rangan sak 100 baten so·otaniko man·angaha inenba janabatanirangko nikna gita man·soaha. Andaken Russia Ukraine-ni dakgrikani da·al sal baksa sal 279 ga·dapengaha. Indake ong·genchim ong·oba Russia-rang dingtang dingtang Ukraine-ni city-rangko, a·jarangko, missile-rangko strike ka·na gita plan-rangko ka·kuenga inenba batanggipa mijasalni bako Zelensky koborango parakatanirangko on·angskaaha. Indake da·alni koborang iano matchotaha ripengrang, nisoanina knasoanina sakantiko mitela. Minggipin attamni koboro an·ching dingtang dingtang koborangko knae ra·angskana.